Karibu kwa somo letu. Tujifunze alfabe ya lugha ya Kinyanga. Alfabe ya Kinyanga ina herufi za sauti 7 na herufi za kiungo 24. Jumla ni herufi 31. Zinasomeka hivi: A mfano kabanga, B mfano boba, C mfano chosa, E mfano mpene, F mfano kifafari, H muhoko. Lugha hii ya Kinyanga ina I mbili, I nzito na I nyepesi. I nzito kisiki, I nyepesi ikingi, Ke kakuku, Me mumina, Mbe mfano mbibi, Mpe mfano mpongo, Ne mfano munaa, Nche mfano muncharara, Nde mfano nderi, Nge mfano ngongo, Nje mfano inju, Nke mfano inko, Nse nsoka, Nte nteta, Nye mfano nyungu, O mfano mpoko, Pe mfano kapachi, Re mfano riso, Se mfano usara, She mfano mushushu, Te katiti. Lugha hii ya Kinyanga ina U mbili, U nzito mtutu, O nyepesi monsonso, We mfano kiwana, Ye mfano moyo. Turudilie somo letu. A, B, C, E, F, H, I, Ke, Me, Mbe, Mpe, Ne, Nche, Nde, Nge, Nje, Nke, Nse, Nte, Nye, O, Pe, Re, Se, She, Te, U, O, We, Ye. Jipige mikono.